upod ka, malabad na ako, nagbag-o na. Nagkaada hin kolor an masirom na kinabuhi, yana ikaw adi na ha akon. Tikang han makaupod ka, malabad na ako, nagbag-o na. Nagkaada hin kolor an masirom na kinabuhi, yana ikaw adi na ha akon. Han pagkita ko pa la ha imo kay may-ada ako nagin-abat nga kakaiba an imo mata kay baga-baga't mga perlas nga nadakpan ha kadagatan. Ngan diri ko kangangalimtan an una nangisi na akon na im nakit-an nga gumawas ha im mahusay na nawong tas diri ka la nasabot kon ikaw maaram. Kada nimo yakan kay baga ako hit ginasmagan hin kalipay. Kon nakikit-an ta ikaw kay akon kasingkasing nalupad nga nalukso, gindubulit it ngaran nimo. Tikang han makaupod ka, malabad na ako, nagbag-o na. Nagkaada hin kolor an masirom na kinabuhi, yana ikaw adi na ha akon. Tikang han makaupod ka, malabad na ako, nagbag-o na. Nagkaada hin kolor an masirom na kinabuhi, yana ikaw adi na ha akon. Diri gud liwat ako ha im magmumulay ngan magbubuwa kay diri ko antos na buhaton ito ha babayi na akon gud la ginhihigugma. Maaram ako nga bata pa kita sanglit, diri pa angay para sa aton na maghigugma ay ayaw la anay. Pero diri ko kaya pugngan iton akon ginaabat para ha imo. Kon sugad ka gihap igpaabat na ito, ikaw ngan ako, kon diri ka ha akon, waray na rason para mabuhi pa ako. Tikang han makaupod ka, malabad na ako, nagbag-o na. Nagkaada hin kolor an masirom na kinabuhi, yana ikaw adi na ha akon. Tikang han makaupod ka, malabad na ako, nagbag-o na. Nagkaada hin kolor an masirom na kinabuhi, yana ikaw adi na ha akon. Kon may-ada ka problema, adi la ako it im luyo. Paghigugma ko ha imo, diri magbabag-o. Diri magbabag-o. Oh, oh, oh. Tikang han makaupod ka, malabad na ako, nagbag-o na. Nagkaada hin kolor an masirom na kinabuhi, yana ikaw adi na ha akon. Tikang han makaupod ka, malabad na ako, nagbag-o na. Nagkaada hin kolor an masirom na kinabuhi, yana ikaw adi na ha akon.